Primeiru-Ministru deklara, wainhira fasilidade ospitál iha Atambua di'ak, sei transfere pasiente timoroan ba Atambua, maibé la'ós moris hotu-hotu. Foin lalais ne'e, Primeiru-Ministru anunsia informasaun husi Prezidente Repúblika nian katak ospitál iha Atambua iha fasilidade di'ak no bele fó atendimentu ba pasiente sira husi Timor-Leste. No xefe governu deklara katak sei haruka Ministra Saúde ba observa ospitál sira iha Atambua, hafoin governu foti desizaun ruma. Maibé públiku kritika maka'as tanba konsidera hamonu imajen Timor-Leste nian, nasaun ida mak haruka fali pasiente ba Atambua. Hatán ba kritika hirak ne'e, Xanana hateten, se wainhira ospitál sira iha Atambua iha fasilidade di'ak mak bele transfere pasiente timoroan ba Atambua, tanba distánsia besik no importante mak bele salva pasiente nia vida. Buat ne'e, dala ruma ita hanoin katak ba Bali bele. Ba Bali bele. Ne'e ka lae? Ba Siloam iha Jakarta bele. Ne'e, mas tanba buat ne'e iha kedas sorin be, ai, lae, ita sai fali Kabupaten Timor Kupang. Problema salva ema ninian ka atu ita ba, ita haree, imi rona ona 18 milhões e milhões e milhões, husi governu uluk ninian be 18 milhões foin mak atu selu. La uitoan, eh? 18 milhões ne'e mak ita la haruka ba Malázia, Singapura, nasaun ne'e, ha'u fahe ba imi, imi riku hotu. Ne'e ka lae? Ne'ebé, karik iha ne'ebá, iha fasilidades ba kura buat ruma ne'ebé ita seidauk bele ne'e, oinsá lae? Iha ne'ebá kareta de'it. La'ós dehan katak atu haruka hotu ba ne'ebá. Balun ko'alia dehan, oi, halo ita moe atu mate, tanba sá maka ita bá fali. Sin, ha'u rekoñese. Ha'u dehan ba prezidente, ohin mós, ha'u rekoñese katak iha sétimu governu, ospitál funsiona furak atu mate. Oitavu governu be ai tonka ne'e mós, ui, buat hotu-hotu di'ak, nonu governu mak taka tiha ne'e, mak estraga tiha hotu ne'e. Daudaun ne'e, governu seidauk iha desizaun ruma atu transfere pasiente husi Timor-Leste ba Atambua. Antes ne'e, governu estabelese ona kooperasaun ospitál sira iha Singapura, Malázia no Jakarta, Indonézia, hodi halo tratamentu ba pasiente timoroan sira. No governu mós planeia hela atu estabelese kooperasaun ho ospitál sira iha Darwin, atu simu mós pasiente husi Timor-Leste tanba distánsia besik. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.